Matam kuirabagi tungda ngasidi amuk horror story amaga loinana amuk lakchari mayam pumnamak miyeng taminarasi ngasi puduna lakchariba horror story asigi mamingdi Khut Masa. Numita sukna mamlaba ahing namaidani thongambana mahaki gari edo tapna thorokpana mahakna GPS thaduna lakliba mahaki panthungphom ado yoroklami aduga panthungphom ado hek yoba matamda gari dagi kumthaba matamdadi mahakna lakliba yum ado onabagum mangonda phawrammi thongambana onthoktuna yenguba matamda yamna phajakraba konungomlaba yum amasu urami konungdugi hek umangda pukning huna ningthiraba garden amasu laiba urami mahakna wafam ada thadokni ekjatke toba mikupta konungdugi mathak thangba sarukta nupi ama mangonda munna yengapogam hawrami thongamba tawam khangdraduna nakye onthoktuna yengubada kanasu laiba uramde mahak upai leitraduna mensan tamna laklami aduga mensan mathakta leiriba nupi aduda mahakna hangami kainamada hangjage nupi adusu yamna ingna tapna konjal phajabida hairami kai habigadaba thongamba pakhatba kaibo laikamngi ingkhol ama yole habidubu nupiduna konjal tapda nahakna lepiba yumdo aduk hek tangnaba thonggaldo adudani nupiduna talapagi matung ina thangmamba thangnaba thonggalduda jumna sangi hek sangakpada thongambada yamna hainadaba masada ama phawrami thongambana sumna sangakpada hingol aduda khangpoksang ama leiba urami thongambana sumna yengthuba matamda khangpoksanggi sidai amada ahal lama famduna lairami ahaldungsi manaktamna sangsilaba matung thongambana hangami ipa yumsibu laikangbam tombi hogi ahal aduna mani haiduna pakham piraklami asumna ahalduga thongambaga waram pumba yatuna ingkhol adu thongambana laikhirami thongambana ingkhol adu lairaba matung yamna phajakraba yum ama sarami yumdugi akoibada garden ningthina hafami mahakna changafamda ukhiba mensan adudagi makhugi yumna kaisu taramde aduki matik ningthijarami tasengmadi thongambana lairiba ingkhol asi yum namna tadaba imphal gi khitang lapthokpa kharasti dai oirap leiba mafam amadani mahakna mafam asi khalibagi maramdi mahak isai yamna pamjaba misak amani imphal mayondadi yum kungna leibana maram oiraga mahakna isai auraiba khoppada khudung chadaba mayam ama leiba adu phanabagidama mahak arapasi daida leiriba yum masi mahakna khanbani yum saba loiba matungda thongambagi imung manung wafam aduda hongaknaba sengsarami makhoini yum sangkabada mi yam pakna hairamde tawigumbasung makhogi yumgi hek thangnabagi opposite leiriba ina yamna khunba konunggumna sariba yum adugi yumbusingduda sangduna hairami akhoi yum hongakadore lakliba tang taramanga hairengi mangani panba numit ase akhoi yumda changbagi jatra tawba numit thokle masida soidana amukta lakpiyo no haijagi laklibani masigi wahai asi tarabada yumburimbi aduna hairabami phagani akhoi soidana laksake thongamba nupiduda haramaba matungda maha jumduda amu halakhi asumna phairengi mangani panba tang tramanga asida makhoi yumduda changnaba haiduna mayumdagi pochai khudima mahaki nupi mahaki masanupa amasung piklibi masanupi puduna lakhi thongambana manung ithang makha aduda mahaki isai auraibamni haiduna studio amo setup tawduna saki studio manung aduda yamna chawkhraba phajakraba piano amasu khinduna thamami mahakna madugi ka aduda changduna isai auraigani haiba asa amaga loinana ningthina semgatchakhibani asumna thongamba mahakna semgatchariba ka aduda tatani isai aurairami mahaki apenba adu ka aduda oirami asumna matam khara hokre matam khara hokra matungda makhoining kholeiriba yumbu tombi shu masangam laktabadagi masanupi gi mayumda laikre tasengbadi tombi masanupa amada pokjade mahaki loina bishu ngantana laikhidre
ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯄꯥ ꯃꯄꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯗꯝ ꯀꯅꯥꯅ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ? ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯌꯥꯎꯁꯜꯂꯛꯄꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗ ꯄꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯡꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯌꯣꯟꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯦ, ꯁꯨꯕ ꯅꯣꯝꯕ ꯉꯝꯃꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯅꯤꯡꯗꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯌꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯌꯥ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯤꯁꯥ ꯄꯁꯥ ꯆꯥꯕ, ꯃꯊꯣꯡ ꯍꯨꯛꯇꯕ, ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯑꯣꯠꯄ ꯅꯩꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯕꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯕꯗꯒꯤ ꯃꯊꯟꯇ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯂꯛꯇꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯀꯅꯤ? ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯅ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯁꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯕꯤꯜꯗꯤꯡ ꯑꯃ ꯁꯥꯒꯠꯂꯛꯄꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯇꯥꯁꯣꯟꯅ ꯊꯤꯟꯕꯒꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯠꯇꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯈꯥꯡꯖꯔꯛꯂꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦꯀꯣ, ꯃꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯜꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯄꯣꯛꯇꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯇꯥꯁꯣꯟꯅ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯋꯥꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯏꯃꯟ ꯑꯣꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯄꯦꯟꯒꯅꯤ? ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃ ꯆꯪꯉꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗ? ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯏꯃꯟ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯅꯥꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅꯅꯤ ꯌꯥꯔꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯌꯣꯟꯗꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯫ ꯑꯍꯜ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕ, ꯃꯃꯪ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯂꯥꯝꯕ ꯐꯪꯉꯕ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯨꯛ ꯁꯣꯛꯂꯁꯤꯅꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ? ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯃꯟ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯥꯕ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯩ ꯆꯥꯗꯨ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯁꯤꯔꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯁꯤꯔꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯩ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯥꯝ ꯇꯥꯍꯜꯂꯨ꯫ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯄꯨꯡꯖꯥ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯈꯪꯂꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯅꯥꯝ ꯁꯣꯟꯕ ꯍꯩꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯨꯗ ꯐꯥꯎꯔꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯀꯧꯍꯜꯂꯨꯏ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯀꯩꯀꯥ ꯌꯦꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯄꯨꯡꯖꯥ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯝꯖꯔꯤꯕ ꯅꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯥꯝ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯇꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯠꯉꯝꯗꯅ ꯁꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯏꯅ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯔꯣꯜꯅ ꯊꯥꯖꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯥꯝ ꯁꯣꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯀꯣꯔꯣ ꯀꯣꯔꯣ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯄꯨꯡꯖꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯊꯧ ꯃꯉꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒ ꯃꯌꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯉꯝꯕꯗꯤ ꯌꯥꯖꯅꯤꯡꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯨꯗ ꯍꯣꯡꯂꯛꯄ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯌꯦꯠꯅꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯖꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯇ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯎꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯔꯥꯠ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯊꯧꯉꯝꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯊꯧꯉꯝꯕꯅ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯧꯉꯝꯕꯅ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯆꯦꯛꯄꯜꯅ ꯈꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯅꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯊꯧꯉꯝꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯇꯨꯝꯃꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯂꯥꯎ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯊꯧꯉꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯛꯂꯒ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯖꯈꯤ꯫ ꯊꯧꯉꯝꯕꯅ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯀꯩꯕ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯃꯥꯃ ꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯪꯑꯣꯏ ꯍꯥꯎꯏ ꯇꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯗ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯁꯨ ꯏꯪꯊꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯧꯉꯝꯕ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯐꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ꯫
Numit atumaki nungdawaramda songambana hingkhol adugi akoibadu khanabani haiduna lauruba seksing adu thunglami seksung adu ahalugi khangpoksingi sumangda thamlami sek tharinge thongambana khangpoksang aduda phatlau yengbabu lamnaida kanagu mamma leibagum maki thamuida faujaki tasengmudi khangpoksang adu thong palamdi thongno palamdi thongamba pakhatbana masada akitu sungba ama phawrami mahna khali hayagi numita khangpoksang asi sidoklagi haiduna thongambana asumna pakhatna masa adu niglok tawnadanida sek thaba mi khena harami tamo kaidawrage thongamba pakhatpu iya khangpoksang manungda mi leibagum aisa phawwa asi wahai tabada chek thaba lakliba mising aduna tamo kanasu leiba udena asi haraga makhoi ani ohum lamnaidu tamna sangki adubu makhoina thoklalaga amu harami tamo manungda di kanasu lehodena asigi wahai tabada thongamba kitang imthai adubu mahaki thamuinadi yum manungda kanagumba malaibe kitabda phaujari asumna sek thaba lorabada thongamba amasung sek thaba lakliba makhoising adu mapanda tholaklami paisa nungsa panarba matungda sek thaba lakliba sing adu su satkirami thongamba masa adu ihai hainadaba phautuna magi nupigi manakta changatuna thokriba thaudo mahaki wakhalda phawriba sing adu nupida lirami thongambagi nupinasu thongambada karigumba khara tawre haiba singna jaduna yumgi akoibada khujula gandhaduna okthoklami mathangi numitani thongamba masada leiriba singnaba mayam sing adu phanabani haiduna mahaki kada sangduna isai orairami phajakraba isai amagi sur panduna maha akiba pumba awab pumba kokthoknaba honajarami nahan makhaidi thongamba mahakna mahaki kada sangma matamda thongman sinduna hek jangbani adubu ngasidi maha thongnan sinba kauramle mapana sakpai seidu tabada masanupi pikliba adusu mapana leiriba ka aduda thong hangdoktuna changlaklammi masanupina changlakpadu thongambadi ohauramde thongambana mahaki isegi surda tawduna leiringe masanupina tapna changaktuna thongambana phamliba mahaki sokrigi makha aduda changaktuna mapagi khuningda pairammi piano khongduna isegi raga amada tawriba thongamba pikliba masanupidu masani khangdabadagi khangboilapur kanna kaukirami aduk saukraba khuning aduna pikliba nawa magi maraibakta kauthabada angang adugi maraiba ado tiles da yeshenduna makok kairami pikliba angang ado o khongnaga pami masanupi khanglakpa makeup mapaduna masadubu mathanumna sena konchilaga kanna nanbirami isa thobi kesu tawdeko khunjaldu tabada mama su sensilaklami makhoi ani changduna masabu nanbirami angang ado mama mapana thembadagi kappa tokhirami makhoi nina angang adubu hospital da pusira haiduna kanarami angang aduna kaptaba mataw aduda kaisu tawdaba mali angasi pothajarasunu haiduna phamungda asa atha khara pijaraga tumhalami thokliba thawdok aduda mapa ado yamna nungairamde masa pikraba aduna narangodaba chaina ado mapada phawrami asongna nungdangi matam yorokhe nungaina ningthina tamjariba masanupigi manakta changaktuna nungdangi sak chanaba haiduna hawdoklami adubu angang adugi masa pumba ing lauduna leiramkhi matang aduda pakhatladuna mamana mapuraibabu moi baba haiduna kanna kaukhi khudakta thongamba masanupina leiriba ka aduda chansalakhi adubu labak thibadi pikliba nawa ado taibang pan thadokduna satkhirami mataw aduda thongamba amasung mahaki loinabi yamna pelamde makhoinina kappa khonjal tabada lekhai aduda leiba mi kharasu changaklami lekhai miyamna tholiba thawthok adu mataw karamnanu hangakki makhoi matai manawna asumna khongkhi numidangi sak chanaba hawdopa changmada asumna oiramkhibani aikhoigi ichase hanadagi laina leibani haiduna haijanki